Delegasaun ne'ebé kompostu husi Sekretáriu-Jerál Bloku Proklamadór Arlindo Marçal, no portavós Hermenegildo Lopes Kupa, Prezidente PDRT Gabriel Fernandes, ho Prezidente Parentil Fabiano Pereira Lopes, kuarta-feira ne'e hasoru malu ho Prezidente interinu no Sekretáriu-Jerál Fretilin Mari Alkatiri iha CCF Comoro, hodi ko'alia kona-ba sira-nia apoiu ba kandidatu Prezidente Lú-Olo. Iha konferénsia de imprensa, Mari Alkatiri hateten, Partidu Fretilin konsidera partidu boot no ki'ik ne'ebé hakarak halo koligasaun, tanba partidu hotu iha importánsia. Ba segunda ronda prezidensiais, mas labele halo de'it buat ida hanesan konjunturál. Ita tenke iha kapasidade atu halo aliansa ida, entendimentu ida, ke ho natureza ou karáter estratéjiku. Partidu boot ki'ik sira hotu iha importánsia, la'ós partidu boot sira de'it mak iha importánsia. Iha fatin hanesan, Bloku Proklamadór esplika sira-nia razaun apoiu kandidatu Lú-Olo. Ha'u hakarak hatete tanba sá mak bloku ne'e hanoin katak tenke fó apoiu ba kandidatu ida mai husi Partidu Fretilin nian. Primeiru, ami haree katak, ami haree liu ba Partidu Fretilin ne'e. Tanba ita hatene katak ita-nia hanesan kamarada Mari hatete ona, Prezidente Xavier ne'e, nia hanesan primeiru prezidente iha Partidu Fretilin. I iha ne'ebá maka nia proklama, nia sai proklamadór i proklama ita-nia independénsia ida-ne'e, nia hanesan primeiru prezidente. I ami haree katak ida-ne'e oportunidade di'ak ida para bele lori fali Prezidente Xavier mai fali nia fatin. Tantu ami hanoin ida katak kamarada Lu, mezmu ke hanesan prezidente Partidu Fretilin, mas kuaze iha nia kampaña iha fatin hotu-hotu, nia hatete katak nia nu'udar kandidatu independente ida atu hakarak prezidente ba povu Timor-Leste tomak. Tantu ida-ne'e, ami hanesan forsa polítiku ida, hanesan kandidatu ida, hanesan kamarada Lú-Olo, nia iha vizaun ida, iha sentidu de Estadu ida, para iha poténsia para atu lori Timor-Leste ne'e ba iha oin. Ba husu ba militantes tomak ne'ebé iha PDRT nia laran atu bele apoiu no fila hotu ba ita-nia partidu istóriku ne'ebé defende rasik-an iha Timor-Leste. Bloku Proklamadór rasik fó fiar, fó apoiu totál ba ita-nia kandidatu Francisco Guterres Lú-Olo, nu'udar kandidatu nasionál ba períodu 2012 to'o 2017. Lideransa Bloku Proklamadór ne'e mós apela ba nia militantes tomak atu fó apoiu ba kandidatu Lú-Olo iha segunda ronde. Ekipa kobertura nia reportajen.